Sesuk sepiro? Dawa buntute. Yang penting muni nak. Iya. Bentuke wong apa yang penting muni. Yo i. Suaranya kayak manuk kae iki. Assalamualaikum. Rotok loro apa mau? Oh tak tinggal bendino. Oke lek makan? Ya wis iso makan dhewe iku dino mau. Yang di pure. Ya tak pindah kandangnya mau tuh kandang iku. Kicau mania Taiwan iki. Apa? Ora video. Yo kok video Bu. Tak upload di YouTube kok. Aku gagal buka YouTube kok. Di-subscribe. Sahabat Kicau Mania Taiwan bosku. Asli orang Jogja. Isin jare ini BMI asal Yogyakarta, Gunung Kidul. Dia sahabat Kicau Mania. Ini burung si Blacky sekarang ganti majikan bersama Mas Paijo asal Yogyakarta. Slolut iki. Hah? Jadi pakane ora apa-apa, Mas? Pakane ora apa-apa. Mantap, ora apa-apa. Oh. Ini kawan, dia juga pelihara burung. Terucukan kepala putih. Ini kelihatan apa tidak ini? Oh, kelapuk. Terucukan kepala putih. Terucukan Taiwan juga di atas itu burung apa itu? Banyak amat terucukannya dia. Inilah sahabat Kicau Mania Taiwan bosku. Dia pelihara burung terucukan. Rumahnya inilah majikannya, dia pekerjanya bekerja di kebun. Kita malam-malam nganterin si Black. Si Blacky sekarang ganti majikan. Lolot iki. Wis manut to wong tak colak iki gelem balik kok. Mantap sekarang. Apa kete? Dal gore ini. Ngomong itu ru. Mantap. Sahabat Kicau Mania jenis burung yang kemarin aku review, sekarang udah umurnya udah gede banget ini. Mantap sekali. Oke deh. Bye bye. Sampai jumpa di lain waktu bersama Dilalang Buana Channel. Jangan lupa like dan subscribe. Bye bye.